Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra karya mupuk pedagingan Pura Satya Loka Arcana, Ciangsana, Kabupaten Bogor, nepet ring Rahina Suci Saraswati, panyatusan umat Hindu ngamargiang upacara mapepada. Upacara mapepada puniki antuk nyuciang wewalungan anggen sarana pecaruan sane kaaptiang ring pamargin puncak karya mupuk pedagingan prasida mamargi antar. Ring sajeroning nyanggra karya mupuk pedagingan Pura Satya Loka Arcana, Ciangsana, Kabupaten Bogor, sane nepet pamarginnyane nemonin Rahina Suci Saraswati, panyatusan umat Hindu nglaksanayang upacara mapepada. Ring galah inucap akeh rauh umat saking wewidangan Depok, Jakarta, Bogor, Bekasi, miwah sane lianan. Mapepada kapuput olih Ratu Pranda Panji Sogata saking Griya Lenteng Agung, Jakarta Selatan. Ring sajeroning pamargin upacara yadnya agama Hindu, majanten kajangkepin antuk sarana wewalungan sane sadurungnyane patut kasuciang sadurung kaanggen upacara yadnya. Silih tunggil prawartaka karya mupuk pedagingan Pura Satya Loka Arcana I Ketut Parwata ngwedarang, upacara mapepada wantah matetujon nyuciang wewalungan sadurung kaanggen sarana yadnya. Kaaptiang taler pamargin puncak karya mupuk pedagingan, sida mamargi antar sida sidaning don. Semeton Banjar Ciangsana, Pura Satya Loka Arcana, menyangkan dudonan mapepada. Nggih, sesuai dengan esensinya, hari ini kita menyucikan juga api-api asane binatang-binatang yang akan kita gunakan untuk mecaru nanti, sekaligus juga mohon restu dan juga izin dari Ida Betara, mangda kita juga dijauhkan dari ahimsa karma. Nggih, samping itu juga kita mendoakan agar nantinya atma dari binatang-binatang yang kita gunakan untuk caru di kelahiran berikutnya bisa meningkat ke derajat yang lebih tinggi. Iya, sapunika hari ini astungkara mamargi antar, banyak support dari Pinandita se-Jakarta Raya dan juga banjar-banjar, mangkin kelanjutin untuk ngolah ulam caru yang akan dilaksanakan sampai sore. Kalanturang taler antuk nglaksanayang upacara pecaruan raris puncak karya kamargiang nepet ring Rahina Suci Saraswati, tanggal 8 Februari warsa 2025. Saking Bogor, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.